إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خاتم الأنبياء والمرسلين. وصلى الله تعالى وسلم على رسوله محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Хьалха сайга деш, тӀаккха шуьга весет до ас, баккъала Делах кхерарций, Далла муьтӀахь хиларций, АллахӀ Дела шех кхерчаций, дика хилчаций цхьаьна ву иза. Дала боху сийлахь хилла долу Къуръан чохь: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Хьехам бе, баккъала хьехамех ийман долуш болчу наха а пайда оьцу. Дала вай вовшийн беш хила болуш болу хьехамех а пайда оьцучарех дойла вай. Дала вай вовшийн еш хила йолу само хьа а оьцуш, цунна тӀаьхьа довшучарех дойла вай. Вай хьехам беш заманчохь даима вайна лууш дерг вай гӀопал хила долуш долу хӀума. Цу тӀехь вайн само хир яцара теша, вайна кханалерчу дийнахь пайденна хила долуш долу хӀуманна тӀехь вайн само хир яцара теша бохуша, беш бу вай беш хила болуш болу хьехам. Хьехам беш заманчохь даима хьехам бечо шена тӀера дӀаволой дехар деш ду. Кху чохь мел волчеран вай массо а цхьана экъан тӀехь ду вай, вай массерий цхьа лазамаш бу вай. Вай массерий чохь цхьатерра а тада дезаш, вай массерий хьал ду вай. Цундела вай хьехам беш заманчохь массара а само йина, делахь, ас хӀун пайда оьцур бара теша, ас хӀун нисдан дезаш ду теша аьлла, хаза нехан санна чӀогӀа хьовса деза вай. Вайн даима хьехам бечу хенахь доьзал хьакъехь. Доьзал хьакъехь хьехам бечу хенахь далош долу аят ду: يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة аьлла. ХӀай ийман диллина нах, аша шайн догӀмаш кӀелхьардохийла, шайн доьзалийн догӀмаш кӀелхьардохийла оцу цӀарах, кханалерчу къематдийнахь ша латон хир йолуш йолу Дала адамеххий, тӀулгеххий. Ай, дуьнен чохь цӀуьйнаш Деле бу бохуш, дӀа а хӀиттина, Ӏибадат дина хила долуш йолу цӀуьйнаший, дакъаза даьлла долуш долу адамий, царех латор хир йолуш ю цӀе къематдийнахь. Топливо и хир йолуш ю. ТӀаккха Дала вайга беш кхайкхам бу: хьайн дегӀ кӀелхьардаккха, хьайн доьзалийн дегӀ кӀелхьардаккха аьлча, вай цхьа некъ бан безаш ма бай вай. И доьзалхо вайна веллиг Дела ву. Оцу Далла вай хьал дика довзу. Цундела Дала вайга, вай даккхий долу дела, вай кхетам болу дела, дуьнен чу баьлла волу доьзалхо цхьа новкъа нисван везаш волу дела, вайна а дуккха а хӀума гагина дела, ле цхьамма Ӏамийна цунна, ле шен хьекъал кхаьчна ша Ӏамийна цо, масалан, ай, жимачул хьекъал долуш хуьлуш ву-кх Ӏадатехь воккханиг. ХӀетте а жиманиг кхуьучу хенахь цунна хӀумма а ца хаьа, и даима цунна Ӏамо дезаш ду. Вай декхар тахана вай чохь кхуьуш хила волуш волу, вайна вай сил дукха веза бохуш, хьеста а хьоьжуш волуш волу доьзалхо, вай хӀо бусалба динан букъ тухий кхиош хилча, вай хӀо бусалба динехь хӀумма цунна Ӏамош ца хилча, вайна и везар билгало хуьлий теша иза? Баккъала везаш дерш дуй те вай и доьзалхо? ХӀинца ойла ян волуш хӀорамма шега-шега хаттар дала дезаш хьал ду. Совет Ӏедал дӀадаьлла вайн цхьа Делан къинхетамца. Тахана хаза нехан санна шорта хатта меттиг ю вайн, хаза нехан санна шорта Ӏама меттиг ю вайн, дуьйцучу нах бу вайн. Тахана кхин хӀума ца хилча, коьчалш тоьар ю вайн хаза нехан санна. ХӀо юртахь вайн хӀинца дӀабахана хила болу, хьалха хойша Ӏаш болу, дешарх кхетта хила болуш болу баккхий нах цхьа жайна цхьаьнгара даккха а доккхуш, и деша а доьжуш, юха и дӀа а луш, деша хӀума а йоцуш, Ӏама хӀума а йоцуш кхиа бу уьш. Тахана массо а хӀума Ӏана а йина ю. Аьтто бу вай. Деша аьтто бу вай. Хан ю вай, къаьсттина кегийчеран, шорта тахана дешна нах а бу. Тахана вай беш хила болуш болу хьехам а, вай, вай доьзал шинх цхьана хӀуманна тӀехь вай кечбеш бу уьш. Шинх цхьана хӀуманна тӀехь вай, вай доьзална деш гӀо ду, вай тӀаьхьара тоьттуш бу вай доьзал. Мича тоьттуш бу вай? Ялсамани чу тоьттуш бу вай и доьзалхо, ле жоьжахати чу тоьттуш бу вай и доьзалхо? ХӀора дас ойла йийр ю-кх, ша шен доьзалхо ялсамани чу тоьттуш ву теша, ша шен доьзалхо жоьжахати чу тоьттуш ву теша аьлла. ХӀора дас ша-ша ойла йийр ю. Дала боху сийлахь долу Къуръан чохь: نعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين لا يرجون لقاءنا ورضوا بالحياة الدنيا واطمأنوا بها والذين هم عن آياتنا غافلون. И нах тхоьга дуьхьал бахкар, ай, кханалерчу къематан дене ша вогӀур вуй хууш, оцу къематан дене ван шена кечам ца беш, Ӏатта Ӏаш хила болуш болу нах, оцу къематан денан кечам ца беш, хӀо дуьнен чохь шегахь долуш долу хьолан дахарна реза а волуш, цунах паргӀатваьлла, дӀа некъ беш хила волуш волу стага, и мила ву аьлча, АллахӀ Дала ша билгало, ша йина хила йолуш йолу билгалонашна гӀопал хилларг ву хьуна боху. Дала йина хила йолуш йолу билгалонаш хӀун ю вайна? Дала вайга диканиг де боху, вониг ма де боху. Дала вайга лийр ду боху, даларна кечам бе боху. Муьлххачу хенахь и валар тӀедогӀур долуш ду боху. 15 шо кхаьччи, 20 шо кхаьччи, 30 шо кхаьччи, вайна массарна а хууш хӀума ду иза. Тахана со велча, тахана со велча, со мича гӀур вара теша? Делахь, тахана сан доьзалхо велча, хӀун ду сан цуьнан хьокъехь ала? Ламазций, мархаций, Къуръан дешарций, тесбихь дарций, Ӏуьйран-суьйран азкараш дарций, стенан хӀуманна тӀехь ас и кечвина теша аьлла, хӀорамма шега хаттар а дала дезаш хьал ду. ХӀокху аятехь, нагахь санна къематан ден беш болх бацахь, къематан дийне ваха ша гӀур вуй хууш, цуьнан еш Ӏалашо йолуш цхьа беш цо некъ бацахь, дуьне деза а дезаш, дуьненна тӀаьхьа вогӀуш верг ву иза боху. И дуьне деза а дезаш, дуьненна тӀаьхьа вогӀуш верг а Дала бохучун гӀопал хилларг ву боху. Хаттар ду вайга, вай доьзалхоша муьлханаш бу? Эхартан кечам бечарех буй вай уьш, я бац? Бацахь, вай и дуьне цаьрга мардоллийтинарш ду. И дуьненна тӀаьхьа бозуш дерш вай ду. Вай царна хӀара ду хьуна пайденна бохуш, хьеха а дезаш, хӀара ду хьуна пайденна бохуш, цаьрга дӀаала дезаш ду, царна пайденна хила долуш долу хӀума. Ца хуьлий нагахь санна, вай бан безаш хиллачу кепара аса доьзалхочун тӀаьхьа вай некъ ца бахь, хуьлуш хила долуш долу хӀума хӀун ду? Вай дуьххьара ма-аллара, я ялсамани чу тоьттуш ву ахь и доьзалхо, я жоьжахати чу тоьттуш ву ахь и доьзалхо. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала ша вайна билгалдо: «ومن يعش عن ذكر الرحمن نقيض له شيطانا فهو له قرين». Дела хьехаварх дӀахьойзина хир болуш болу нах. Ай, Къуръан къобал ца деш, керста нах хилийла хӀорш, букъ тоьхна болу бусулба дин. Еш бусулба а болуш, Къуръано бохург тергал ца деш, Ӏада а дитина, дуьнен чохь шайн дахарна шаьш хьоьгуш долу хӀуманна реза а болуш, дуьне а дууш лелла хила болу нах хилийла уьш, бен дац. ХӀокху Къуръано бохург ца деш хила болуш болуш наха Дала а, уьш а церан накъост шайтӀа ду боху. И царна даима накъост хила уллехь хир ду боху. ШайтӀо хӀун деш ду? ШайтӀо вочу агӀор хьо уьйзуш ву-кх, шайтӀо хьо галвоккхуш ву-кх, шайтӀо хьуна ялсамани боьдуш болу некъ бицбалийта хеташ, хьо жоьжахати чу вахийта хеташ, хаза нехан санна хьуна тӀехь къахьоьгуш бу. ХӀокху аятехь АллахӀ Дала вайга дайшка беш кхайкхам бу. Нагахь санна и хьайн доьзалхо, ахь ламазина, мархина, тесбехьна, доӀина ахь кечван везаш кепара ша лийр вуй хууш, мел цуьнан кӀезиг хан ялахь, и валар цунна тӀедита хьеха а деш, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь ма-аллара: «أكثروا من ذكر هادم اللذات». И марзонаш хедош хила йолуш хӀума дукха хьехаделаш аьлла Пайхамар. Валар ду иза. Дукха хьехаде аьлла. Хьайна дукха безаш болу доьзалга дукха хьехаде боху иза. Пайденна дацахьара эр дацара иза. И цаьрга и валар тӀедуьтур долуш кепара, цаьрга и хьеха а деш, уьш хӀуманна кечбе боху вайга. Ца бо-кх вай уьш кеч, хӀора денна программа а йолуш, нагахь санна вай доьзал къахьоьгуш дац и мел кӀезиг хьегна, хӀокху аятехь бохуш дерг хӀун ду? Церан накъост шайтӀа ду боху. Церан накъост шайтӀа хилийтинарг мила ву тӀаккха? Да ву-кх, нана ю-кх, вай тахана, вайна иштта дукха безаш хилча, уггар дукха оцу доьзалх хьерчаш дерг да-нана ма дай, вай дан дезарг хӀун ду? Вай тахана ницкъ кхочуш хилча, тахана цкъа хьалха стаг ша самавала везаш ву. Ша сама а ваьлла, тӀаккха шен доьзал тӀетеӀо веза цо. Кхин хӀумма а ца хилча, кхин хӀумма а ца хилча, мел доккха эхь ду, мел йоккха ледарло ю хийла вайна, вай стаг дӀавуллу заманчохь, вай докъа ламаз деш заманчохь, охьадиллина дакъа а долуш, хьо докъа ламазна дӀагӀуттучу хенахь оцу велла волчу стеган доьзалхо тӀехӀиттина Ӏаш хилча, цул йоккха ледарло юй тӀаккха? Ойла е тахана, юьртарий, нехан юьртарий нах бахка а баьхкина, шайн гӀуллакхаш Ӏада а дитина, хӀокхунна велла волу да-нана дӀадуллуш ду, цуьнан уггар пайденна хила долуш долу, тӀаьххьара цуьнан дисина хила долуш долу юьртахь болуш болчу нах кхин цул тӀаьхьа и дагавогӀий ца хаьа, шен доьзална дагавахь вогӀур ву иза, юьртахь болчара кхин хьехаво ца во ца хаьа. Оцу юьртахь болчара тӀаьххьара шайгара сом луш ду цуьнан пайденна къематчу денна. Докъа ламаз дарций, каш гонахь дӀавуллуш дакъа лацарций, доӀанаш дарций. Кхин цул тӀаьхьа оццул чӀогӀа юьртахь хьехор волуш вац. И нах вовшах а кхетта, оцу стагана веллачун накъосталла деш бу. ХӀокхунна доьзалхо а до йистехь хӀиттина Ӏаш бу. Докъа ламаз ца деш. Вайна гуш хӀума ма ду иза. Мел доккха эхь ду иза. Мел доккха эхь, цул доккха эхь да а доцуш доккха эхь ду иза. Оццул шен нахана пайденна ца хилар. И доьзалхо дӀахӀоттош Ӏуьттуш верг мила ву? ХӀара велла хуьлуш волу да-нана ду-кх. Вай ца кечбо уьш. Вай багахь олуш ду. Керста наха а олу шайн бериге: диканиг де, вониг ма де, яа, яа ма ла, яа цӀена лела. Керста наха а олу. И керстанийн воспитание сов яла еш яц вай воспитание. Вай тӀекхета дезаш ду. Вай тӀекхета дезаш дерг Ӏибадат ду. Вай уьш Ӏибадатан марзбан безаш бу уьш. Ӏуьйранна хьалагӀаьттинчу хенахь деш Ӏибадат, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, мел доккха маьӀна долуш хӀума ду Ӏуьйранна маьркӀажа ламазехь цо деш хила долуш долу азкараш. Валлахи, биллахи, таллахи, вай доьзалхо муьлхха а тахана церан маьӀнаш санна Ӏамо йиш йолуш ма ву. Говза ма бу уьш, хьекъал ма ду цаьргахь, кхетам ма бу цаьргахь, мукъа ма бу уьш. И Ӏамадаллал. И кхета а кхетий, азкараш Ӏуьйранна-суьйранна лелош хир волуш волу стаг, и баккъала даггара уьш доьшуш хир волуш волу стаг, кхин цо Ӏибадат ца дича, и стаг ийман чохь лаьттар волуш, оццул а доккха хӀума ду и Ӏуьйранна-суьйранна деш хила долуш долу азкараш. Дала вайна доссина хила долуш долу Къуръан. И Къуръан деша Ӏама а ца деш, я Къуръан деша Ӏамийча и деша а ца доьшича, бутт, ши бутт, кхо бутт, вообще Къуръан чохь деша а ца доьшуш, дӀадехаш ду-кх вай. Ва муха йолуьйтур ю и хан? Ва хьан доьзалхочо ялсамани чу боьдуш болу некъ муха бийр бу? И хьан доьзалхо хьуна пайденна муха хир ву? Цо хьан дуьненахь а, эхартахь а бӀаьрг муха белор бу, ахь Къуръан дӀаделла марзвина а ца хилча? ХӀунда ца доьшу ду ахь Къуръан? Дика мел дерг хила хьуна хиланехь а бохуш, дас тӀетухьо веш вац и доьзалхо. Аса дас хан хӀотто еш яц цуьнга, хатта деш дац цуьнга, баха деш дац цуьнга. Ва тахана хӀара ниӀмат ду, хӀара доккха ниӀмат ду, хӀара Дала вайна дина хила долуш долу. ХӀо бусалба дин царний хаза нехан санна хьаьга хилла вай дӀабахана болу нах, чӀогӀа хьаьга хилла. Вай тахана Дала къинхетам бина хӀо беркате заман чохь хӀара бусалба дин лело йиш йолуш, Ӏамо йиш йолуш, маьждиг а долуш, маьрша а долуш, яа мала а йолуш зама ю вайн дӀахӀоьттинарг тахана. Ва хӀо заман чохь вай и доьзалхо цхьа лахара барам царна хӀумаш вай Ӏамош ца хилча, тӀаккха вай харц луьй. Вайгара лууш дерг, вай иза доьзалхочун тӀехь вай хьегадеш хила долуш долу къа, хӀора денна цара лелош долу Ӏибадат. Ламаз парз ду. Мархи баттахь марха а парз ду. И парз хӀумаш дӀадойлучул тӀехь, хьан доьзалхочо суннат ламазаш лелош ду а дац. Хьан доьзалхо духьа ламаз лелош ву а вац. Хьан доьзалхо Ӏуьйра хьалагӀаьттинчийнахь азкараш доьшуш ву а вац. Хьан доьзалхо Къуръан доьшуш ву а вац. Хьан доьзалхо баттахь кхоъ муьлхха марха кхобуш ву а вац. ХӀин дӀабели мархи бутт. ХӀин шаввал бутт дӀабели. Оцу шаввал баттахь 6 марха кхаьбба а ца кхаьбба хьан доьзалхочо. Ли эхь-эхь кхаьбба а ца кхаьбба. ХӀора баттахь кхо марха муьлхха кхоба а ца кхоба. Вай сама ца довлахь, вай ваьш ялсамани чу йоьдуш йолу неӀ вай елла гӀерташ дацахь, вай хьан дохуьйтур ду и чу? Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хӀора хьехамехь массара а хьехам бечо Дала дойтий аьлла, далош ма ду и хьадис: «كل أمتي يدخل الجنة». Шен умматахь болуш болу нах берриг ялсамани чу гӀур бу аьлла, «إلا من أبى», ца ваха дуьхьал ваьлла воцург аьлла. «فمن يأبى يا رسول الله», Делан Элча, мила ву иза ялсамани чу ца ваха дуьхьал ваьлла верг аьлча, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀо туьтта чохь хьекъал долуш волу стаг кхеттал вайга хӀумма аьлла цо. «من أطاعني دخل الجنة», ша бохург деш верг, шен суннат лелош верг, цхьа низам, некъ хьалаьцна, «اهدنا الصراط المستقيم» меттабоьххьехь а доцуш, даггара и бохуш, и лелаш, и тӀаьхьаваза гӀерташ, и валахь, и ялсамани еза а езаш, и чу кхочур верг ву хьуна аьлла. «ومن عصاني فقد أبى». Шен дегӀан дезарг лела а деш, пайхамар билгал хилла долу суннаташ Ӏада а дуьтуш, уьш кхочуш ца деш, дуьнен чохь шен дахар дӀакхехь хилла волуш волу стаг, суна оьшуш яц-кх и ялсамани аьлла, дӀатеттинарг ву аьлла. Ва тахана вайна еза и ялсамани? Вайна езахь, вай доьзалшна а и ялсамани езахь. Нагахь санна и доьзалхо хьайца ялсамани чохь хилийта лууш хьо вацахь, цуьнан хьо вада лууш хьо валахь хаац, и хьайца ялсамани чохь хила лууш валахь, дас марзо ца веза иза? 15 шо кхаьчча мовлид доьшийта дара олу. 15 шо кхаьчча, Ӏадатехь вай и лелийна дера, мовлид дешийта гӀерта. Вайн 15 шо кхаьчча, да аз ма 20 эзар дела мовлид доьшийта, нах вовшах а тоьхна, и харжам юурахь, аса хьан доьзалхочун ламаз Ӏамаде, аса хьан доьзалхочун Къуръан деша Ӏамаде, и хьан доьзалхо 15 шо кхаьчча тӀехь ларлур волуш волу, шайтӀанах и ларлур волуш волу хӀумаш цуьнан Ӏамаде, шайтӀа хӀун ду ца хууш, шайтӀан мекарлонаш хӀун ю ца хууш, шайтӀо муха лоцу ца хууш, хьуна уллехь шайтӀа муха дӀадуьсуш ду, хьуна уллехь шайтӀа муха самадолуш ду, хьо неӀаре чу волчу хенахь шайтӀа хьоьца чу маца догӀу, чу маца ца догӀу, вай Ӏамо дезаш ма ду иза доьзална. Вай иштта дийцина а ца хилча, вай иштта Ӏамийна а ца хилча, вай царна цхьа а ма дӀалуш ца хилча, тӀаккха кханалерчу къематдийнахь дений, нанний муьтӀахь хилларий хьо аьлла доьзале хаьттале, оцу дега-нега хоьттур долуш ду, и хьан доьзалхо ахь кечвирий аьлла. И доьзалхо ахь кечвирий аьлла. Вайна тӀехь онда дукъ ду. Валлахи, биллахи, таллахи, тахана дуьнен чохь массарна а беза и доьзалхо. И шен доьзалхо воцург шен даьхни дегге дӀа а делла, шен тайпа-тукхаме сагӀа а дехна, и доьзалхо хир вацара те бохуш, банийшкахула буьйбелла езаш бу-кх вай. И доьзалхо хиларх дохко дойр ма ду вай къематдийнахь, тахана вай и кеч ца бахьаш. Оцу доьзалхочо жоьжахати чу узур ма ву кханалерчу къематдийнахь верриге а да, нагахь санна тахана вайна царна тӀехь само ца яхь. Оцу АллахӀ Дала вайна само а хила, и вай доьзалхо Ӏамо везачу кепара Ӏама а веш, дуьнен чохь, кханалерчу къематдийнахь и пайденна хир волуш, и дӀахӀотточарех дойла вай. Дехар вайга массаьрга а, уггар хьалха сайга а долуша, мел кӀезиг далахь Ӏибадат. Къуръан дешар хала хӀума дац. Ламазан хьалхара, тӀаьхьара суннаташ леладар хала хӀума дац. Ӏуьйранна-суьйранна азкараш леладар хала хӀума дац. ХӀора баттахь кхоъ кхаьбна марха кхабар хала хӀума дац. И цхьа кӀеззиг ма хӀумане, хӀора ден цаьрга лела а дойтуш, вай царна тӀехь тидам ца бахьа, Уьш вай буйнара бовр болуш бу, вай буйнара богӀур болуш бу уьш. ШайтӀан накъостий хир болуш бу уьш. Оцу АллахӀ Дала лардойла вай, оцу АллахӀ Дала Ӏалашдойла вай. И, доьзалхо, иштта хеца а болуш, дуьненахь цара делхош, кханалерчу къематдийнахь цара делхочарех ма дойла вай АллахӀ Дала. والحمد لله رب العالمين. آمين.